Molweni indiyanamkela kwesaseTV ngesiXhosa. Umseleku ke ubize imeeting namakhosikazi akhe uthi uzobaxelela ke ngobizo ke labantu abadala loonyana bakhe ke uMpumelelo noLwandle. uMacele ke uvele wayisusa phezulu ke intsini ke umseleku wadana ke ethi akazi noba ikhona na into erongo ayitshiloyo kodwa ke uyabona uba ikhona into umayeni uMacele ayihlekayo. Wabeke noMakhumalo esithi ecaleni akazi noba ikhona na ijoke ayikhetshileyo uMacele kuyo yonke le nto ngoba ke bona ayibahlekisi. So uMacele umseleke ecaleni uthe ke uMacele uyamazi uba uhlekiswa because akayibhilive into yoba uLwandle unalo ubizo. noMacele ke uthi hayi akho nto azayikhomenta etheni ngayo yonke le nto because ke naye akayikholelwa nje kodwa nje uThixo cela azamncede. Yaphela kanjalo ke into. Uye wangena ke uMayeni but bajoyine sekulate ke yena ke sele ekhomenta ke sithi ngoba abafana basebancinci aba bazawukwazi na umelana nayo yonke le nto nemithetho yayo yonke lubizo lwabo ke. Wabe sesithi ke uMseleku hayi bazokwazi kodwa kwabe sithi ke uMayeni ecaleni umuntu oyaziyo yonke le nto ikwanguye ke utata lo wabo, so bona bazokwazi ke ukuthi bazayithethelela ngelithini. But yena iwari yakhe kukuba basengabafana sebancinci basakhulayo and basarhalela ukwenza izinto ezenziwa ngoontanga babo, so akayazi noba bazakwazi nanyani ukumelana nayo. Kodwa uMakhumalo yena uvele wathi yho not lathu ndiyaziyo mna. So uMayeni ke kwi-diary session uvele wadika wathi njena sometimes umntu abakazifundisa ukuthula. Ndiyacinga ukuba uthetha ngoMakhumalo. So andazi ke noba uMakhumalo bengafanelanga uba ahlomle na kulena imeko. So umseleke uqhube wathi ke aba bafazi aba zange bavume athathe unkosikazi wesihlwani kodwa ngoku uyazi uba kukhona oyi-1 owavunyelwayo ngabanye uba angene. Uthi ke andizukhupha gama la mntu kodwa lo uyazazi ke and uthi ke into esendiqaphela uba usebenzisa amayeza lo mntu lo kwenzela uba ze ndingake ndilinge ndivume uba mandike ndimthathe imnyophofu omunye unkosikazi. Wabesithi kodwa kwawona wonke la makhosikazi awalali la ebusuku, awalali. Abanye mhlawumbi umntu uyavuka ebusuku athufe izinto phaa phandle ekhwaza amagama abanye into esenza izinto nje. Wathi abalali, into endiyaziyo yileyo kusetyenziswa amayeza. Wathi if ungumntu wesintu nawe uyakwazi uhamba uthi uyoconsulta. Xa uyoconsulta ngehlaba elithile onalo uyakwazi uye emntwini umntu afika akuxelele into yoba eyadini kufakwa iplastiki ethile endaweni ethile. Wathi hayi abalali aba benza izinto. Wathi behind the scenes anazi nini into ezenzekayo. Akukulalwa ngoba wonke umntu ufuna ukushayina endodeni. So uthi nje abafazi bakhe uyabazi but akafunanga umenshina gama la mntu ke kodwa uye waxela kakhulu kule ukuthi ukhona oyi-1 ongazange afune uba athathe inkosi. But ke akakho omnye abantu ababengafuni bathathe inkosikazi yayinguMangwabe naye ke uMayeni wayenayo inaloo nto isisikhalazo kodwa bonke bagqibela sebevumelana ngento eyi-1 kodwa umntu owayevuma uba makuthathe unkosikazi yayikwanguMakhumalo wayengenangxaki. uMakhumalo ke uyayingqina ke ecaleni naye ke le nto uthi uMthombeni kudala ethetha le nto ethi kukhona umntu obhizi neyeza kwabafazi bakhe and iye yaphela ke i-meeting after. So into endiyibonayo kumseleke ingathi ininzi into ayithetha kuMakhumalo ngabanye amakhosikazi. Uma ngaba wayekho wayithetha ke le nto ethi umseleke into ayenzayo ufika athathe iindaba zomnye umzi azisike omnye umfazi. Yiyo ke le nto yenza uba bangavani bebodwa amakhosikazi because yena kuqala uyabaxabanisa. uMakhumalo ke uyimenshilile nento ethi ke aba bafazi xa bedibene bebodwa kuba right kodwa xa kuke kwakhona uMthombeni iyatshintsha imodi. Ayibiyiyo le ethi uMthombeni uthi uMthombeni uzenzani ingane zabantu ekonini ngoba nje uthi hayi utshintsha ubuso once kube khona uMthombeni. Ube nayo necomment ke ethi umntu uyalibala uba akayedwanga kulo mtshato ekugqibeleni sisonke yonke into bazoyibizelwa kwezi meetings sizobe sibizwa kuzo sonke. uMangwabe ke uthe yena into ebebeyixelelwa phange beyixelelwe nangefowuni okanye kuthunyelwe noba yi-email le yale meeting into besingekho isidingo sayo. Kwi-meeting ke khange atshonele imdaka ke uMangwabe akayingeni into engamfuniyo ngoba uyayazi uba le yekaLwandle le kaMpumelelo, so akazuthetha ngezo zinto unoba ulinde into eza kuye. So uMseleku ke akabagqibi ke abafazi apha ekuthakatheni uthi nje iWest ngoba kusesithenjini apha. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.